لسه هتروح وتيجي. طب انا اعمل ايه؟ ماشي مع الواد ليه؟ ما رضيش يروح البنزيمه بالعافيه. طب روح يلا تفهم. يا فين دلوقتي يا ياسر؟ مروح؟ راح تجيب ايه؟ هنجيب الموتى عشان ما فيش كفايه دلوقتي؟ خلاص ماشي اروح معاك انا بقى. صح. مرحبا. منورنا. انت اللي منور. والله انت اللي منور. قلت لي انك انت يعني مش مبسوط قوي هنا يعني. بحس ان ما بدك شايف ما فيش راحه. تعب من غير نتيجه. يعني ما فيش زي ما انت شايف النهار كله في الزرع وفي الغيط ومش عارفين نستمتع بالحياه. انا بصراحه حاسس ان الحياه هنا يعني برضو مريحه يعني. لا مش مريح. انا عاوز شغل مثلا شغل فيه فلوس. شغل يجيب منه فلوس تكون نفسك. من هنا شغل يوم بيوم. يعني انت لو تعبت اسبوع، لو اشتغلت مثلا سنه وتعبت اسبوع مش هتلقى تاكل. تشتغل مثلا شغلانه تصرف على الزرعه دي 100 جنيه تجيب لك في الاخر 50. يبقى انت خسران. انت المفروض صرفت 100 عاوز تديها مرتين عشان تتعايش وتاكل وتشرب. فحتى لو اتعلمت انا كنت خدت لي وظيفه واستريحت من الزرع ومن التعب. كل يوم اللي احنا فيه. هذا اللي انا ندمان عليه. انا سيرجس. ياسر جردس. مساح دردس. شير دردس. هاب دردس. برضه طلع من الكلب يعمل كده. J'ai toujours eu le sentiment que ma mère avait honte de sa famille. Honte d'être issue d'un milieu pauvre et peu éduqué. De mon côté, c'était le contraire. Si j'avais pas été élevé en France, je serais certainement comme Yasser à travailler dans les champs. Et je voyais pas pourquoi je méritais une meilleure situation que lui. J'ai bien eu tes messages, hein. Je comprends bien que ça fait longtemps que t'es pas retourné en Égypte et que t'es très content de retrouver ta famille, mais moi je te paye pas pour aller filmer tes vacances à la campagne. Tu peux expliquer le rapport qu'il y a entre les apparitions de la Vierge et ta famille au village? Là, il y a de l'argent en jeu, des investisseurs, c'est un film qui est déjà très compliqué à financer, avec un sujet qui n'intéresse personne. Moi, je me bats pour convaincre un diffuseur, et pendant ce temps-là, toi, tu fais n'importe quoi. Tu parles dans tous les sens, t'annules les billets d'avion au dernier moment, tu m'en parles même pas, mais tu te prends pour qui? Je ne sais pas si t'es inconscient ou si tu te fous de ma gueule depuis le début, mais moi, j'ai pas l'habitude de travailler comme ça. Écoute, Grégoire... Si vraiment le seul truc qui t'intéresse, c'est d'aller filmer ta famille au bled, bah dans ce cas-là, tu demandes à ta mère de t'acheter une caméra, et tu te démerdes tout seul. Donc pour l'instant, ce qu'on va faire, c'est que tu vas rentrer au carré immédiatement, le temps que je décide de ce que je fais. مع السلامة معاك يا ابني. وصلك بالسلامة حبيبي. Maman, ouais, je t'appelle parce que je viens de recevoir un appel de Grégoire et il a décidé d'arrêter le tournage définitivement. Ça t'intéresserait toujours, toi, de gérer le budget? Namir, il n'a pas le choix. Il a uniquement des possibilités de créativité, rien d'autre. Et disons qu'il n'a pas une réussite extraordinaire parce que justement il manque de sens pratique. Et puis en plus, là il a une Vesta qui est mal placée dans le signe du Scorpion, qui est dans la maison 8, qui est la maison de l'argent. C'est-à-dire que sur le plan gagner de l'argent, il n'est pas gâté. J'ai envoyé ma mère à la rencontre de mon producteur. Elle est revenue avec l'argent qui restait de la subvention et a accepté de s'occuper elle-même de la production du film. Ma mère avait été chef comptable à l'ambassade du Qatar. Elle avait le sens de l'économie et l'esprit pratique. Je lui ai dit que je savais parfaitement où j'allais et qu'il me manquait 15 jours pour terminer mon film. Elle a accepté de m'aider.
à condition que je fasse de vrais films après celui-là. Avec de vraies histoires où on comprend quelque chose. Et loin de sa famille. J'étais contre ce film. Et toi, tu es vraiment un personnage égoïste et tu demandes toujours service aux gens, mais quand on a besoin de toi, jamais tu es là. Et je ne sais pas comment tu vas finir le film. Ma mère a voulu savoir ce qui manquait pour que je termine mon film. Mais il faut me dire, hein. Je lui ai dit que je voulais reconstituer une apparition de la Vierge dans notre village, avec tous les membres de notre famille. Ah non, mais... Elle a cru que je blaguais comme d'habitude. Mais je lui ai certifié que cette fois-ci, je savais où j'allais. Et que j'étais capable de finir le film dans les 15 jours. C'est un film de merde. Répète ce que tu viens de dire là. C'est un film de merde. J'espère qu'il y a du miracle. Je sais qu'il y a quelque chose dans ce film-là, parce que chaque fois je trouve la Vierge. Aïe. À mon avis, il faut provoquer quelque chose, même fausse. On peut faire avec des lumières, des jeux de lumière, des trucs comme ça. Et ils vont croire, et donc on peut quand même voir leur réaction réelle. Hein. Je veux dire qu'avec une fausse apparition, on va Oui. quand même finir par provoquer de vrais miracles. Oui, c'est possible. Ça se pourrait qu'il y ait vraiment un miracle. زي ما انتم عارفين هنا ناس كتير اتكلمت عن الظهورات، لكن ما جيتش انا عشان اسال الناس عشان تحكي لي. احنا جينا على اساس ان عايزين نصور. لا وهي ما معجزة. بتظهرش اصلا يعني مش على طول. ده هي مره يمكن او مرتين حصلت فيهم. دي حصلت في كاليفورنيا. وزمان رئيس جمال عبد الناصر رئيس الجمهوريه راح وشاف الظهورات. ايوه صح. انا ده عارفين وده كلام. ده عارفين. وانتوا عارفين الكلام ده ومش عارفين. العذراء بتظهر كذا وقت، يعني ممكن في دلوقتي ممكن تظهر، ممكن في اي وقت تظهر. ايوه صح. انا دلوقتي فكرتي نعمل احنا ظهور، يعني نختار ندور على واحده عشان تمثل العذراء. ده الفكره الوحيده اللي ممكن تخلي الفيلم يبقى ليه معنى. ونلبسها زي العذراء ونمثل احنا كلنا في الفيلم وانتوا تمثلوا معجزه. بس حرام نصور معجزه للعذراء. بس حرام وليها؟ ليه حرام؟ حرام ان مثلا العذراء بتظهر فعلا، بس احنا ما قدرناش نعمل تمثيل لان احنا عملنا تمثيل. فما كده احنا خرجنا ظهور العذراء. بص احنا دلوقتي عايزين نصور. انا عايز اصور ظهور العذراء، ما فيش غير كده. ده الحل الوحيد عشان الفيلم يتكمل. فعايزكم انتوا دلوقتي يعني تساعدوني في الموضوع ده. يعني انت تكتب على المشهد اللي بتصوره ان دي تمثيل مظهور، عشان احنا حرام ان واحده تجيبوها ونقول العذراء، لا تبقى تكتب على التمثيل مظهور فعلا. نكتب تمثيل، بس عايز موافقتكم وعايزكم تساعدوني في الموضوع ده. دي كذا صور للعذراء معمولة في أوروبا وفرنسا، عشان هنشوف إن هي على أشكال مختلفة. فإحنا لازم نشوف أحسن واحدة تشبه العذراء في الصور دي، عشان بعدين ندور على ممثلة تكون عشانها. إيه؟ وبرضه ده وضع ده يا راجل حرام عليكم. طلع ضفيرها العذراء اللي هي كانت زي ما تحجبه. ده انت والله العظيم اللي عمل الصور دي كله ما عنده ابداع. يعني هي لابسة حجاب يعني؟ زي كده لابسه استنى نوريك كده. برضه خد دي وضع ده. لا هي لابسه طرحه، لا مش باين شعرها. ايوه شعرها باين، صدرها باين. ما حدش طلع لها صدر، ما تصور. لا انا مش تصير. برضه دي حطت الطرحه على كمان دي صور دي. هذه اللي هتنزل بيه الزهور. والعذراء كان شايفها ورد.
لا ده هم مدرس لا عادي ممكن ده ينشال. طيب ليه ما اللبس كبر مخك يا ايهاب. دي صوره انتوا وروها لك صور لا هي صورة العذراء الحقيقية ولا حد يعرف شكل العذراء الحقيقية. العذراء حد الحقيقية صورها، صح؟ حد كان في وقتها الظهور اللي ظهرت في الوراد انتوا ما حدش شاف العذراء. ده نفس الصورة لا هي ظهرت كده ومعانا الفيديو مصورينها احنا. ما قالوش انه العذراء، ما حدش قال ان احنا شفنا العذراء، قالوا شفنا نور وشفنا حمام. بقى انا وريت الصورة اللي مصورينها، النور طالع بالشكل ده. حد شاف صورة العذراء ولا شاف حمام ونور؟ على صورة. Attends. ده ظهور العذراء الحقيقي ده. طب ما فيش حاجة. بص Tu vois quelque chose, Siam, toi? Voilà. Si je vois de la Vierge, voilà. نفس أبيض خالص. أبيض ومطية راسها. ظهرت 3 أيام أو 4 أيام. يعني ظهرت في صورتها. ده ظهر دي صورتها. في الباب ده صورناه بالموبايل يعني. اوكي احنا في الفيلم بقى هنعمل نفس المشهد ده. ماشي؟ نفس المشهد. ماشي؟ ادينا شفنا شكلها خلاص عارفين دلوقتي. وخليه على الموبايل. خليه على الموبايل. اوكي. تعالى مين يتكلم على ابونا. ابونا ممكن يساعدك في ابونا لما بص عندنا بيقولوا ايه لما يجي يدخل حاجه زي كده يعني هيتكسر هيجي له كسوه. فالبركه فيه في الكسوه. ما يفهمش على الكسوه. وانا سؤالي بقى المكان اللي هنعمل فيه اسمه كاستنج يعني اللقاء ده نعمله فين؟ انا الاول كنت بفكر اعمله هنا. ينفع هنا ينفع في الكنيسة ينفع عندي في البيت. خلاص اوكي. هنا ممكن نحط احنا هم البنات اللي يجوا دول بناتنا يعني يقدر ابونا يتفق معاهم انا داخل في الحكايه يعني وتبقى الصورة موجودة معنا وانا مش موجودة يحسوا بفلان يعني وما تخافش يعني. انا دلوقتي غير زمان يعني. كويس. الامور فتحت تطور شوية. النت والدش والحاجات دي عملوا شغل يعني. وبعدين هتوصل لغاية هناك؟ يعني ده ندقه دلوقتي. Maman, j'ai bien réfléchi et plutôt que d'aller chercher une fille dans les villages voisins, je pense qu'il vaudrait mieux qu'on étende les recherches aux musulmanes de notre village. Et ça, c'est impossible. C'est pas difficile, mais je te dis, c'est impossible de trouver une musulmane qui accepte de jouer le rôle de la Vierge. Moi, je croyais juste que tu voulais m'aider à faire le film, mais en fait, c'est juste en train... Je t'aide au maximum, mais tu comprends pas. Tu comprends pas. Nous sommes en Égypte. Il faut qu'on arrive à montrer que la Vierge, elle apparaît aussi bien pour les chrétiens et pour les musulmans, et que les musulmans comme les chrétiens sont capables de jouer dans ce film. Ah ouais.